Leder denne EM-gruppa med 7 poeng på 4 kamper. Norge har 1 poeng på 2 kamper, så Norge må vel strengt tatt vinne i dag for at det skal være interesse for de gjenværende kamper. Langenhove, og kampen er i gang. Norge spiller da mot høyre i rød overdeler. Og så får vi etter hvert se hvordan dette russiske laget går ut. En russer kastet seg fram der for å hindre. Kjetil Osvold fra høyre skrur innover mot nærmeste stolpe. Og det er farlig. Så får ikke Terje Koidal kontroll. Men Norge har ballen ved all sø. Rodionov. Det er en lang ball igjen, og det er en farlig ball. Og det er et glimrende spill av russerne. Svold igjen, stoppes. Mort. Så er det farlig, 2-2. Så er det ikke offside. På Velanov som kommer alene med Torsbø. Og så går forbi. Og så retter Gjeske. Trekker hele laget tilbake i Sovjet når de mister ballen. Minus spissene, for å kalle dem det.
Savarov og Belanov. God ball til Rodionov. Kommer de bakfra, de har jo en enorm løpstyrke. Det er farlig. Og det er Torstvedt som ikke greier å avverge. Og det er 1-0 til Sovjet. Og skåringen kom ved Savarov, så vidt jeg kunne se, etter 15 minutter. De får det her. Kommer veldig lett til. Hopper Belanov opp og via Torstvedt i mål. Erlovsen, Alsen. Bjørn Andersen. Bjørn skyter utenfor. God norsk mulighet. Og Sovjet får da sjansen til å slå ballen til hverandre. Tiden går. Og så får midtbanespilleren gå alene. Og Torstvedt redder. Fintet seg fram der. Mishylchenko. Alsen. Vipper inn i feltet. Sundby. Og så i stolpen var det vel. I det siste sekundet omtrent. I stolpen. Kjempemulighet for Norge til å utligne. Vi ser det her. Det er Sundby som er oppe, og det er Jørn Andersen som skyter i tverrligger. Mishylchenko, vi skal gjøre det riktig. Og der er Lasajev helt ut på 16 meter og plukker ned. Demjanenko. Og i dette øyeblikk er det klart at Sovjet har vunnet her på Ullevål stadion og påført Norge det første tapet her siden Danmarks tapet på 1-5. Og det tror jeg ganske sikkert betyr at... Forzon skulle jeg tro, og det kan vel gjerne gå utover Carmelo Mitic. Stort fransk forsvarsarbeid heller. Der Sundby er i aksjon først. Og så kommer altså vippen inn. Beredmund snubler nesten, og dette er jo en hårreisende affære av Joel Batz. Underlag. Så skyter en fart etter spretten og stikker fra, om det nå er Farsjå eller hvem det måtte være. Og Jørn, nå da Jørn, ja, han har altså ikke lykkes så voldsomt godt bestandig avslutningene på landslag, Jørn Andersen, men nå gjør han det. Han er ikke offside der han stikker fra Borås. Bart kommer ut, og den slår borti ham, men Jørn Andersen laver et mål som han virkelig fortjener 10 minutter før slutt mellom bena på Batz, og han er inderlig glad nå. Han er inderlig glad nå, Jørn. Gíslason Moss, með 3 Atli Eðvaldsson frá bæjur Urtingen og hann fyrir liðliðsins, með 4 Pétur Ormslef fram, með 5 Viðar Þorkilsson fram, með 6 Sævar Jónsson Val, með 7 Ólafur Þórðarsson Akranesi, Hans Hermann Hendriksen, með 3 Terje Kajadal, með 4 Trond Solít, með 5 Per Edmund Mors. Alvari normanna Torf Grip og írski dómarinn Vilfred Wallace hefur flautað til þessa landslið hér á Laugardalsvelli. Línverður hans í kvöld
hér kemur innkastið frá Mort. Og Ormsnef mistir boltanum og þeir skora, Norminn skora hér. Norminn hafa skora fyrsta marki hér á Laugardalsvelli. Hér kemur innkastið frá Per Edmund Mort. Þetta verðist hættulegt hér. Hér nær Pétur Ormsnef boltanum en missir hann frá sér. Sending fyrir markið, Bjarnar að verja og eftirleikurinn auðveldur hjá. Góð sending yfir á hægri kant og þar nú Björn Andersen. Og hann sendur boltan fyrir markið, glæsilega gert. En Bjarni Sigurðsson varði hér glæsilega. Innkastið fyrir Norðmenn. Og svolítið aftur. Helmundsen, Ragnar Berjastur í sýttu fráfinni, Ragnar Margeirsson og nú Pétur Pétursson. Hann ekkert rannstæður, hvað gerir hann? Hann kominn í færi og skorar! Pétur Pétursson hefur jafnir leikinn glæsilega gert. 21 mínúta lífinn af þessum landsleik hér á Laugardalsvelli. Og Íslandingar hafa jafna leikinn, en hér kom gott upplöp Íslandinga. Pétur Pétursson slapp hér í gegnum norsku vörnina. Leikur hér á Sóler og hrumar boltanum í bláhornið, glæsil. Það gerir Sigurður Jónsson hér, hann nær ekki að reynsa þetta markinn beint á Herlúfsson. Það voru á mót. Enn einu sinni fær hann boltan og sendir hann hérna inn á íslenska vítateginn. Og hér skatt svo sannlega hörn næri hælum við íslenska markið. Það var Börri Meinsett, 20 ára gamall. Erik Sóler. Herlúfsson. Aftur á Sóler. Og hann reynir háa sendingu fyrir markið. Ólafur Þórðarsson á að skalla frá. Kemur Mort. Og hann er gert hjá honum. Og hann sendur boltan hér fyrir markið. Og Andersson Gunnar færi Meinsett. Og loks hreinsar Viðar Þorkelsson frá íslenska vítateignum. Og Norminn aftur kom inn í sókn. En hér Bjarni Sigurðsson á undan. Tekur aukaspyrnuna. Háa sendinguna teginn. Hér það Herlúfsson sem vinnur boltan fyrir Norðmenn, Skófinn. Og hann reynir boltanum yfir á Jörn Andersen og á síðustu stundu bæja Íslendingar hættuna frá í hótt. Þá loks kemur spyrna fram kantinn á Guðmund Þorvarsson. Þetta var vel gert, hvað gerir Guðmundur? Hann á höggið við Hóiland og hér kemur Ragnar Margeirsson og Pétur. En Pétur misti boltan frá sér aftur fyrir endamörk. Ólafur Þórðarsson, þetta boltanum inn á öllin á Sævar Jónsson. Sævar spytur hér fram á Pétur Pétursson, þetta var góð sending og Pétur inn á Pétur Ormsnef og hvað gerir Pétur Ormsnef? Hann við skóta mark! Pétur Ormsnef hefur skorað annað mark Íslandinga. Það 15 mínútur liðnar af síður hálfleik hér á Laugardalsvelli. En í hinu fyrri, hér á Sævar Jónsson, mjög góða sendingu fram á Pétur Pétursson, þetta vel gert hjá Pétri. Takka boltan niður og senda á nafna sinn Ormsnef. Og Ormsnef frumar boltanum hérna í bláhotni hjá Erik Tórstvedt. Það hvað er það að hann í upphæð þessa leiks en síðan hefur hann horfið smá saman. En hér er það Henriksen. Fær boltan aftur frá Herlofsen og reynir skot og rétt fram hjá Norðmann. Meinsettja Norðmannum. Og hér kemur Bjarni undir markinu, en hann ekki nóg fljótur, Andersen með skot og í allanlega Íslandinga og Norðmenn fá Sigurður Jónsson og Pétur Ormsnef á sendingin á Vítateig og hvenær er hér boltanum? Sævar, en Erik Tórstvedt bjargaði hér á síðustu stundu með úrhlaupi. Sigurður og Viðar, þetta er alveg sjálfsagt, þetta er velgert. Pétur. Og hér flautar Vilfred Lollas, dómari frá Írlandi til leikslok á Laugardalsvelli. Íslendingar hafa unnið fyrsta sigur sinn í Evrópukeppni landsliða í knattspyrnu. Frá Gladbach í Vestur-Þýskalandi, númer 2 Hans Hermann Henriksen, ABV í Frakklandi. Númer 3, Rúni Bratzett frá Werder Bremen. Númer 4, Anders Giske frá Nürnberg. Andersen. Og hér sjáum við liðskipan Íslendinga. Markvörður Bjarni Sigurðsson,
Númer 2 Gunnar Gíslason, númer 3 Atli Eðvaldsson fyrirliði. Númer 4 Pétur Arthursson. Númer 5 Viðar Þorkelsson, númer 6 Sævar Jónsson, númer 7 Guðni Bergsson, númer 8 Ólafur Þórðarson, númer 9 Ragnar Margeirsson, númer 10 Guðmundur Torfason og númer 11 Lárus Guðmundsson. Þar Herlofsen sem tekur hana. Háa sendingu Bjarni út af markinu og missar boltanum. Norðmenn færi. En Guðni Bergsson var haldið varnar. Det samlet seg så mye folk om ham at han måtte gå i en båt og sitte i den mens mengden sto inne på stranden. Og han talte lenge til. Ólafur Þórðarson tekur aukaspyrnuna. Hásending fyrir markið. Og Atli með skot og mark. Atli Eðvaldsson skorar. Við höfum komist yfir hér á Úlfur leikvanginum í Oslo. Atli Eðvaldsson skoraði hér fyrir Íslendinga. Fékk boltan eftir aukaspyrnu. Hér kemur aukaspyrnan frá Ólafi. Norminn á ekki bæja hættinu frá. Atli Eðvaldsson kemur hér og þrumar boltanum í netið. 1-0 fyrir Ísland. Og hér er Norminn komin svo Björn Andersen. Og enn Björn Andersen komin í stauðafæri. Vel gert til Bjarna. Bjarni Sigurðsson bjargaði vel múlöfi. Með langa sendingu yfir á hægri kant, þetta var falleg sending. Kom til bytt á Erik Sóler sem er komin hér upp að vítateig, sendir boltan fyrir markið og hér kemur skot átt yfir. Þeir eru sterkir fyrir vörðin í strákunni, það hefur komið í ljósið þessu leika. Hér kemur bakvörðurinn Henningsen með þrumu skotir, rétt framhjá. Glæsilegt skot hjá Hans Herr Jónsson sem tekur aukaspyrnuna. Á sendingin á vítateig. Guðmundur Torfason sem skalla, æjæj, og Viðar, aðeins og sitt. Fyrst kiksaði Lárus Guðmundsson og svo kom Henriksen fyrir Norðmenn og Erik Sóler á hægri kantinum, óvaldaður. Sendingu fyrir markið, Andersen sem skalla og hvað skeður hér? Hama gangur á vítateig Íslendinga og hér er Herlofsen með skot en framhjá. Aukaspyrnu og það er Sævar Jónsson sem tekur hana, Lárus í staðinu upp. Sævar með langa sendingin og teginn og Pétur aftur. En boltinn yfir og það markspyrna frá. Það sendir á Ragnar. Ragnar fyrir laglega með bolta. Þarna hef ég nú viljað að fá aukaspyrnu á Norðmenn. En Lundgren dómari dæmir aukaspyrnu á Íslendinga. Og kallar til sín Pétur Arthursson. Ég sá ekki betur en Pétur hafi fengið guldspjald í fyrirháleik og hér er honum vísað að leikvelli. Það hefði hann betur látið ógert að við þegar fengið áminningu í fyrirháleik. Þær áminningar til handa sama leikmenni er ekki til í leik. Síður áminningin von. Hann spilnir boltanum lengst fram. Hér er Torstveit markvörður kominn. Og enn lítur hann af klukku sína og hér flautar Lundgren dómari til leiksloka Úlfur leikvanginn í Oslo. Íslendingar hafa unnið frækilegan sigur á Norðmönnum hér. C'est la déconfiture, ouais. Il n'y a plus une balle qui arrive, une très grande mésentente. Mais ils vont se reprendre, Bernard. Allez, Cantona, Fargeon. Fargeon, ouais. Yeah. Et voilà. Merde. Au moment où on le dit. Ah, Cantona, Fargeon. Et Fargeon, avec sa réussite habituelle à ras du poteau, la passe de voilà. Cantona. On la revoit, Pierre Badel, merci. Cantona, deux fois une deux, Cantona qui lui remet impeccablement. Et le tir vraiment à l'intérieur du poteau, il rentre, c'est bon. Ah, ben au moment où on était un peu sévère avec eux, voilà qu'il marche.
Donc 18e minute, 63e plus exactement. But de Farjon. Et Oswald. Oswald tire ce coup franc. Attention! Allez! Eh oui! Il a repris le ballon tout seul. N7 à mon avis. Non, c'est Sonby. Sonby qui marque. Sonby marque. Aïe, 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 regardez aïe. Regardez le coup franc, Bernard, au ralenti, on le revoit bien. Je crois qu'il prend la balle. Ah, il est tout seul. Ah, il est pas marqué. Oui, il y a une faute de marquage. Il y a une faute de marquage énorme. Et il ne peut absolument rien faire, Martini. Encore une fois, ce ralenti que vous propose Pierre Badel. La faute de Martage sur Sonby. Et Martini ne peut absolument rien faire, d'autant que ce ballon frappe le sol avant. An die Leistungen aus dem UdSSR-Spiel anzuknüpfen, die Forderungen an unsere Fußballer. Und phasenweise ist dies erreicht worden. Kirsten, Torschütze, wie gegen die Sowjetunion. Vor allem der Sturm überzeugte. Raab Vorarbeit und Kirsten, Norwegens Torhüterdebütant Boe, geschlagen. Norwegens neuer Trainer, der Schwede Tord Grip, bot eine Doppelspitze auf, Mindset und Fjerdestad, der hier zum 1:1 erfolgreich ist. Das sind nicht gerade internationale Haudegen, aber ehrgeizige, gut ausgebildete Burschen. Fjerdestad nutzt hier einen Deckungsschnitzer zum Ausgleich. Schön, dass fast postwendend im Grube-Stadion der erneute Führungstreffer gelang. Thomas Doll mit Hackentrick lässt zwei Mann stehen. Dann Ablage auf Raab und präzise Flanke des Rinas. Thom besser im Bilde als Norwegens Abwehrrecken. Sein 9. Länderspieltor. Doll und Raab erneut die Vorbereiter. Und Thom in seinem 33. Länderspiel zum 5. Mal in der Qualifikation erfolgreich. Sehr schön herausgespielt das 3. Tor. Liebers mit einem Exquisitpass auf Ulf Kirsten. Der Dresdner bedankt sich auf seine Weise. In den letzten Länderspielen gegen Tunesien, gegen die UdSSR und nun gegen Norwegen erfolgreich. Die Meinungen der Torschützen zum Spiel. Thank you.